Heddiw, yn y gwaith, nath o Pethau ddigwydd. Os cyn i'm amser, dim go iawn, dim ar y ffordd adra, ond mae rhaid i fi stopio. Stopio a symud. Heddiw, welis i bethau gwych. Welis i'r ffordd mae pobl yn sbïo ar ei gilydd pan maen nhw'n meddwl y byd o'i gilydd. Na, go iawn, meddwl y byd o'i gilydd. Yn y ffordd tawel, normal na mae pobl yn gallu bodoli. Welis i bobl yn dal dwylo i bysydd nhw'n clymu. Dyn weithiau'n llac. Yn rhannu gwres i gilydd dan ola llachar y ward. Welis i hen foi yn dod â llond pacad o Quality Street i'w wraig. Ac am mond yr ei coch oedd ei licio, mi oedd wedi pigo bob un o'r rheini allan o'r tyn iddi. Welis i'r ffordd, mae rhai bobl di hen arfer efo pobl yn bod yn ffeind. Heddiw, welis i bethau gwych ac anodd, a dwi angen bod fama rwan i ddod at yng Coed. Welis i bobl yn plygu o fewn llinella glân syth, walia a gwlau ysbyty. Pobl yn cyrlio i mewn i'w hunin, cyn sythu fatha coed. Person ar ôl person ar ôl person yn goedwi gostraeon. A dyma fi yn cerdded heddiw allan o'n nghorff. Am y bydd na fory, a fory, a fory arall. Am bod gweld gymaint bob